La herida emocional que Virgo siempre arrastra no nace de un único evento ni de un trauma fácilmente identificable, sino de una constante, silenciosa acumulación de expectativas no cumplidas, de estándares autoimpuestos imposibles de alcanzar, de la búsqueda interminable de una perfección que nunca llega a concretarse en el mundo material. Esta herida se comienza a abordar en la infancia más silenciosa, en esos días donde las palabras aún no alcanzaban para nombrar las emociones, pero el cuerpo ya percibía el peso de lo que no se decía. Virgo, con su sensibilidad profunda y casi etérea, empezó a construir su identidad desde la observación sutil, desde la intuición de que el desorden emocional ajeno debía contenerse, que el caos alrededor pedía de él una estructura, una solución, una calma. No lo hacía por cálculo, sino por necesidad afectiva. Si todo a su alrededor estaba en equilibrio, entonces tal vez él también sería visto, amado, reconocido. Así, en su corazón se grabó una ecuación injusta y dolorosa: valgo si soy útil. Desde muy pequeño, Virgo aprende a suprimir sus propias tormentas emocionales, no porque no lo atraviesen con fuerza, sino porque las vive con tal intensidad que teme ser arrasado por ellas. Su mundo interno se convierte en un espacio de contención silenciosa, donde cada emoción es evaluada antes de ser expresada, y donde el amor se transforma en servicio, el deseo en deber, y la necesidad en culpa. Se protege envolviéndose en la lógica como si fuera una segunda piel, creando una armadura de razón que le permita enfrentar un mundo que a veces le resulta demasiado ruidoso, caótico e impredecible. Amar, para Virgo, se convierte en un acto de entrega práctica, no porque no anhele la pasión y la profundidad, sino porque teme que si se permite sentir plenamente, se desborde, pierda el control, o peor aún, sea rechazado. Por eso esconde sus anhelos más puros detrás de una fachada de eficiencia impecable, esperando que alguien, alguna vez, vea el amor inmenso que hay detrás de cada gesto cuidado, de cada silencio protector, de cada palabra dicha con precisión quirúrgica. El juicio interior que lo acompaña no es una voz cualquiera. Es una presencia íntima, casi omnisciente, que susurra con la voz del deber y la exigencia, que murmura críticas donde otros solo ven gestos inocuos. Es un eco que resuena incluso en los momentos de calma, una conciencia perfeccionista que nunca duerme. Esta mente que no descansa, que analiza cada palabra con la precisión de un bisturí emocional, disecciona cada decisión, cada paso dado, con una minuciosidad que rozaría lo obsesivo si no fuera por el trasfondo emocional que la impulsa. Virgo no se castiga por sadismo interno, sino por un deseo profundo de ser digno, de estar a la altura de un ideal que rara vez se alcanza. Esta tendencia al análisis, si bien le otorga una capacidad única para percibir sutilezas que los demás ignoran, se convierte también en el barro donde se atasca su confianza. Es como si cada pensamiento, en lugar de impulsarlo hacia la acción, lo arrastrara de nuevo hacia el cuestionamiento, hacia una duda existencial que lo carcome por dentro. Se pregunta, una y otra vez, si ha hecho lo suficiente, si ha sido claro, si fue amable, si podría haber actuado mejor. Esta introspección constante no es una búsqueda de crecimiento, sino un intento desesperado por encontrar la validación que siempre parece estar un paso más allá. Y es allí, en ese bucle de pensamiento y necesidad, donde la herida más profunda empieza a formarse. Virgo, en lo más íntimo, teme que simplemente ser no sea suficiente. Que su existencia sin méritos visibles, sin esfuerzo, sin sacrificio, no tenga valor. Entonces comienza la danza incansable del hacer. Hacer para ser visto, hacer para ser amado, hacer para justificar el espacio que ocupa. Pero como el hacer nunca puede ser perfecto, porque siempre hay algo que se podría mejorar, un matiz que se podría afinar, una palabra que se pudo haber dicho mejor. El alma virginiana se queda atrapada en un hambre afectiva constante. Un vacío que no se llena con logros, ni con elogios, ni con resultados. Porque lo que Virgo anhela no es aprobación externa, sino descanso interno.
Ese tipo de paz que solo llega cuando uno se siente, sin condiciones, suficiente tal como es. Pero para llegar allí, Virgo debe primero enfrentarse a esa voz interna con ternura, con paciencia y con una compasión que le ha sido esquiva por años. Debe sentarse con su juez interior, mirarlo a los ojos y recordarle suavemente que incluso lo imperfecto es digno de amor. Esta necesidad de corrección constante, que en apariencia se manifiesta en la obsesión por los detalles, en realidad es el reflejo angustiante de una búsqueda más profunda y desgarradora. El intento por ordenar un caos interno que nadie más ve. Virgo no quiere solo que los objetos estén alineados ni que las palabras sean precisas, quiere que su alma, hecha de piezas aparentemente incompatibles, pueda encontrar una armonía que no duela. Esta compulsión hacia lo perfecto no es vanidad, es una súplica, que todo tenga sentido, que algo sea tan exacto que calme, aunque sea por un instante, el torbellino emocional que lleva dentro. En su corazón hay una nostalgia constante por una pureza perdida, no una pureza moral sino existencial, un estado en el que sentirse completo sin tener que fragmentarse para encajar. Virgo intenta reparar el mundo como quien repara una grieta en su propio ser, con dedicación extrema, con ternura que disfraza de eficiencia, con una esperanza que no admite. Desea que al sanar al otro, algo en él también sane. Pero ese impulso tan noble está teñido de una herida antigua, aquella que lo hizo creer que solo merecía amor si primero se hacía indispensable, si resolvía los problemas, si era impecable. Esta máscara de humildad y servicio es, muchas veces, la armadura que utiliza para proteger una profunda sensación de insuficiencia. Cada elogio que recibe lo sospecha inmerecido, cada momento de descanso lo vive con culpa, como si solo tuviera derecho a la paz cuando ha alcanzado un ideal imposible. El arquetipo de la Virgen que lo rige no es una figura de represión sino de integridad. Virgo anhela ese estado sagrado donde sus pensamientos, emociones y actos se fundan en una coherencia indolora, en una verdad que no tenga que dividirlo para sostenerse. Pero en ese intento de ser coherente, suele exiliar partes de sí que no encajan con lo correcto, sus deseos más instintivos, sus emociones más crudas, sus impulsos menos nobles. En nombre del deber, Virgo renuncia al placer, en nombre del cuidado, se olvida de sí. La fragmentación viene cuando para ser bueno, debe dejar de ser completo. Y entonces, su alma, hecha de hilos finísimos y exactos, se deshilacha en el intento de no defraudar ni a los demás ni a esa voz interna que lo ha convencido de que ser humano es, en el fondo, un defecto a corregir. Mercurio, su regente, le entrega una mente vibrante, viva, luminosa en su capacidad de captar matices, de hilar pensamientos con la delicadeza de quien borda a mano cada palabra. Es un don sutil que convierte a Virgo en alquimista del lenguaje, en artesano de las ideas, en buscador incansable de lógica en un mundo plagado de contradicciones. Pero esa brillantez mental también trae consigo un peso invisible. La mente no se apaga. Siempre está alerta, anticipando errores, imaginando escenarios, organizando el futuro incluso antes de que el presente se haya asentado. Esta sobreestimulación puede convertirse en un torbellino que arrastra a Virgo lejos de su cuerpo, de su respiración, de sus emociones más puras. Su mente, en lugar de ser un puente, a veces se transforma en una barrera entre lo que siente y lo que se permite vivir. Virgo necesita aprender a aterrizar, a dejar que la vida pase también por el cuerpo, por los sentidos, por los impulsos que no siempre tienen explicación. Porque no todo lo valioso puede comprenderse, hay cosas, como el amor, la compasión, el perdón, que solo se experimentan. Y allí donde Virgo intenta racionalizar lo emocional, muchas veces se le escapan momentos irrepetibles de conexión, de gozo, de autenticidad. Le cuesta entregarse sin saber el desenlace, le cuesta confiar en el fluir sin tener el mapa. Su sombra más grande no es el error, sino el juicio que emite cuando no logra evitarlo. No perdona sus caídas, no tolera su cansancio, no comprende su humanidad como un don, sino como una grieta. Esta intolerancia hacia lo imperfecto,
lo espontáneo, lo desordenado, lo lleva a construir estándares internos que lo aíslan. Y en ese aislamiento, muchas veces proyecta su exigencia en quienes lo rodean, intentando mejorarlos, guiarlos, ofrecerles una versión más afinada de sí mismos. Pero detrás de ese impulso, que nace de un deseo genuino de ayudar, hay una necesidad profunda de controlar lo externo para no enfrentarse al vértigo de su propio caos interior. Virgo no quiere cambiar a los demás porque los considere defectuosos, sino porque teme que el desorden emocional ajeno despierte el suyo propio. En el fondo, lo que buscan no es perfección en el otro, sino alivio. Alivio a esa ansiedad constante que le susurra que algo siempre podría fallar, que todo lo que ama es frágil, que el amor solo dura si está bien ordenado. Y sin embargo, la sanación comienza justo allí donde se detiene ese intento de control. Cuando Virgo baja la guardia, cuando deja de pensar para empezar a sentir, cuando se permite llorar sin saber por qué, reír sin medir consecuencias, descansar sin justificarse. Solo en ese permiso radical de ser, sin filtros, sin forma, sin utilidad, empieza a vislumbrar que lo más humano también puede ser lo más sagrado. Que no necesita comprender cada emoción para habitarla, que no debe tener respuestas para poder sostener el misterio. Y en ese espacio donde la mente se aquieta y el corazón se abre, Virgo descubre que no tiene que salvar a nadie, ni corregir a todos, ni corregirse a sí mismo para merecer amor. Solo tiene que recordarse, una y otra vez, que es profundamente digno, incluso cuando duda, incluso cuando cae, incluso cuando no entiende nada. En los tránsitos astrológicos, Virgo se ve profundamente estremecido por la danza cósmica de Piscis, su opuesto y complemento, ese espejo etéreo que lo enfrenta con todo aquello que no puede controlar, entender ni clasificar. Piscis lo arrastra hacia el océano del alma, ese espacio indómito donde las estructuras se disuelven, donde lo intangible es lo único real, donde las certezas se deshacen como sal en el agua. Y cuando Neptuno, ese planeta de neblina y sueños, transita por Piscis, el alma de Virgo se siente sacudida como una casa en medio de una tormenta sin nombre. Todo lo que creía sólido empieza a tambalear. Las verdades se relativizan. Las emociones, que antes se encerraba con cerrojos mentales, se filtran como agua entre los dedos, y entonces debe rendirse. No por debilidad, sino por sabiduría. Este proceso no es amable. Es una alquimia desgarradora. Para Virgo, dejar de entenderlo todo es como caminar con los ojos vendados en una ciudad sin calles. La lógica no le sirve, los métodos no aplican, el control se evapora. Pero es justamente ahí, en ese espacio desprovisto de mapas, donde ocurre lo milagroso, Virgo descubre que puede existir sin comprender, que puede amar sin calcular, que puede sentirse en paz incluso en medio del misterio. Y eso, para un signo que ha vivido esclavo de la estructura, es una forma de redención radical. Porque Virgo necesita redimirse no de sus errores, sino de esa culpa silenciosa que le susurra que solo es digno cuando es perfecto. Esa voz heredada de generaciones que le exige excelencia para merecer amor. Pero Neptuno le muestra otra verdad, que el amor no se gana, se recuerda. Que no hace falta hacer, sino ser. Y que en la entrega hay fuerza, en la vulnerabilidad hay belleza, en la confusión hay semillas de transformación. En esa rendición, Virgo no se disuelve, se reencuentra. Se permite llorar por todo lo que nunca se permitió sentir. Se perdona por todo lo que no pudo controlar. Y descubre, con un asombro casi infantil, que no necesita ser impecable para ser profundamente amado. Necesita, más bien, dejarse tocar por lo incierto, por lo poético, por lo invisible. Y así, sin darse cuenta, empieza a sanar desde un lugar que nunca imaginó, el de su humanidad más blanda, más abierta, más luminosa. La herida emocional de Virgo también se encarna en su vínculo más íntimo, el cuerpo. Ese territorio sagrado que para muchos es refugio, para Virgo a veces se convierte en una trinchera.
Es allí donde su alma, saturada de pensamientos y exigencias, descarga lo que no se atreve a nombrar. Cada tensión en la nuca, cada espasmo intestinal, cada insomnio que lo sorprende al borde del sueño, habla el lenguaje de una mente que ha intentado sostener el mundo sin detenerse a respirar. Su cuerpo, ese aliado silencioso, empieza a gritar lo que su boca calla: el cansancio de sostener, el dolor de reprimir, la urgencia de ser cuidado y no solo cuidar. Virgo necesita más que nunca regresar a su carne, no como un deber, sino como un templo. Aprender que nutrirse no es solo elegir el alimento más sano, sino también permitirse el abrazo que no pide permiso, la caricia sin propósito, el descanso sin culpa. En su interior habitan deseos que han sido archivados, una sensualidad tímida que ha esperado, durante años, un espacio seguro donde despegarse sin ser juzgada. Desea libertad emocional, pero la teme. Y esa tensión entre el anhelo y el temor produce una danza dolorosa que lo fragmenta. Cada impulso contenido, cada emoción pospuesta, clama por ser reconocida no como debilidad, sino como vida en estado puro. El desarrollo personal de Virgo no consiste en alcanzar un ideal moral, sino en abrazar su humanidad completa, incluso la que tiembla, la que duda, la que desea sin certezas. Debe mirar de frente esa parte suya que en su afán por ayudar, en realidad suplica por sentirse imprescindible. Esa necesidad, tan humana, de saberse amado por lo que es y no por lo que ofrece. Cuando esa validación no llega, Virgo no explota, implosiona. Se recoge en sí mismo, crea distancia, se convence de que hay algo roto en el que lo vuelve inalcanzable. Pero no está roto, está herido. Y toda herida puede volverse puerta si se la recorre con conciencia. Sanar, para Virgo, es permitir que otros lo vean sin armaduras, sin discursos elaborados, sin la máscara de quien siempre sabe qué hacer. Es llorar frente a otros sin perder dignidad, es compartir el miedo sin temer al juicio, es dejar que su ternura, esa que suele esconder tras una crítica constructiva, respire. Porque en su núcleo, Virgo no solo es amoroso, es tierno, es poético, es profundamente compasivo. Pero como teme que si se entrega sin condiciones sea aprovechado o descartado, ha aprendido a contener su amor en cajas pequeñas, bien etiquetadas, bien medidas. Sin embargo, el amor no vive en las cajas. Vive en el riesgo de mostrarse. Y cuando Virgo empieza a amar sin condiciones, a sí mismo primero, el mundo se transforma. Porque por fin, deja de corregirse para merecer amor y empieza a comprender que siempre fue, sencillamente, digno de él. La identidad de Virgo, como una escultura hecha con manos temblorosas, se moldea a menudo en contraste con el caos. Mira el desorden como si fuera un abismo y en su necesidad de crear sentido frente al sinsentido, construye paredes, reglas, rituales. Pero esa muralla que lo protege también lo encierra. No ve, al principio, que lo caótico no siempre es enemigo, que la vida más genuina muchas veces brota en los pliegues de lo no resuelto, en lo que escapa del control. En lo inacabado, en lo ambiguo, hay belleza. Hay alma. Y en su camino de transformación, Virgo está llamado a rendirse a esa verdad inquietante, que no todo se puede reparar, que algunas heridas no cierran porque son puertas y que lo más puro a veces no es lo más pulcro, sino lo más humano. Aprender a abrazar lo incompleto es un acto de valentía para Virgo. Porque ha vivido creyendo que su lugar en el mundo se gana con méritos, con exactitud, con impecabilidad. Pero cuando por fin, con la respiración entrecortada y las manos vacías, se permite simplemente ser, entonces la herida empieza a ceder. Ya no necesita justificarse. Ya no se gana el amor, lo reconoce. Y desde esa libertad radical, empieza a brillar. No como un sol que encandila, sino como una llama que abriga. Se vuelve sanador no porque lo sepa todo, sino porque ha aprendido a sentarse junto al dolor sin huir de él. Virgo resuena con la figura de Quirón, el sanador herido, no por la tragedia, sino por la enseñanza.
En él vive la paradoja de quien no pudo sanarse del todo, pero en su búsqueda curó a otros. Sin embargo, el verdadero milagro ocurre cuando Virgo deja de proyectar su sanación afuera y vuelve hacia sí. Cuando se mira con la misma ternura con la que consuela a los demás. Cuando su exigencia se convierte en compasión, su vigilancia en sabiduría, su perfeccionismo en discernimiento amoroso. Entonces la herida no desaparece, se transforma. Se vuelve raíz, memoria viva, brújula interna. Y desde ese lugar profundo, ya no actúa por deber, sino por verdad. Ya no corrige, abraza. Ya no analiza, siente. Y ese sentir, tan humano, tan imperfecto, tan sagrado, lo devuelve a casa. A sí mismo. Así, Virgo deja de buscar fuera lo que solo puede encontrar dentro. Deja de necesitar estructuras externas para sostener su valor interno. Y en ese momento, su luz brilla con una pureza real, no por ausencia de errores, sino por presencia de conciencia. Porque Virgo, cuando deja de huir de su herida, se convierte en un faro de integridad, humildad y amor auténtico. No porque haya dejado de sentir miedo, sino porque ha aprendido a caminar con él sin dejar que lo defina. Y en ese andar sereno, encuentra finalmente la paz que tanto anhelaba.